Eklesiastés 12, Kòrda riba bo Kreador. Kòrda tambe riba bo Kreador den e dianan di bo hubentut, promé ku e dianan malu bin i e añanan yega serka di kualnan lo bo bisa, Mi no tin goso den nan. Promé ku solo, lus, luna i e streanan bira skur, i e nubianan bolbe despues di yobida. Ora ku e guardianan di e kas ta tembla, I e hòmbernan fuerte ta kana doblá ora ku e muladónan ta stòp di mula pasobra nan ta poko, i esnan ku ta wak dor di bentana ta bira skur. Ora ku e portanan pa kaya ta wòrdu será i e zonido di e mulamentu ta baha, i hende ta lanta ora para kuminsá kanta, i tur e yu muhénan di kantika ta kanta poko poko. Ademas, hende tin miedu di un lugá haltu i di terornan riba kaminda. E palu di amandel ta floria, e tirakochi ta lastra pia i e ta pèrdè apetit. Pasobra hende ta bai na su kas eterno, miéntras ku yoradónan di morto ta kana rònt den kaya. Kòrda riba dje promé ku e kabuya di plata wòrdu kibrá i e kòmchi di oro wòrdu plechá. E kanika banda di e fuente wòrdu kibrá na pida pida, i e wil na pos wòrdu kibrá. E ora ei e stòf lo bolbe na e tera ku el a bin for di dje, i e spiritu lo bolbe na Dios, kende a duna esaki. Banidat di banidatnan, e predikadó ta bisa, tur kos ta banidat. Konklushon. Ademas di ta un hende sabí, e predikadó a siña e pueblo konosementu tambe. I el a keda studia, a skrudiñá i a komponé hopi proverbio. E predikadó a buska pa haña palabranan agradabel i pa skibi palabranan di bèrdat na manera korekto. E palabranan di hende sabí ta manera punta di heru, i maestronan di e kolekshonnan akí ta manera klabunan bon klabá. Nan ta duná dor di un wardadó. I ademas, mi yu, sea spiertá. Skirbimentu di hopi buki ta un kos sin fin, i deboshon di mas na buki ta kansamentu di kurpa. E konklushon di tur loke ku a wòrdu tendé ta, Teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu.